Tuni Topa in ah ama maipha zong kik dingin ah eite hih lai munah a thakin ah mate hong puak ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko hang. Hi in ah i vekpi a dingto ni in ah tuni in ah i nuntakna Nang tawh kigamla leh kei ka siat ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nang in a kim. Khatvei lai. Kong gen ma-in ka lungsim nong uk hi. Ka kisap khempeuh thei in nong sik den hi. Nang tawh kigamla leh kei ka siat ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nang in a kim zaw. Nang tawh deihtak nei kei. Nang lo kisap nei kei. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisap nei kei. Topa Kha Siangtho, nangmah kong kisam uh hi Topa. Ka ngaihsutnate uh sangin ah a sangzaw a lianzaw Topa nangmah na hi hi. Amen. Tuni-in ah Topa, kote laizangah nangmah ompihna hong kilangsak ngiat ta in. Amen. Topa, nangmah nong ompih ngiat ta in. Amen. Nong hopihna aw teng zasak ngiat ta in. Amen. Ka kisap pen uh nangmah na hih lam teng kitelsak ngiat ta in. Amen. Nangmah sungah suahtakna hong pia ngiat ta in. Amen. Leitung nate sangin ah Topa, nangmah thute lunggulh zu dingin ah Topa, nangmah tuni-in ah hih lai munah nangmah maipha hong zong na tate mimal kim sungah Topa Kha Siangtho, nangmah na hong sem ngiat ta in, lanmun hong la ngiat ta in. Nangmah kong muang ngiat uh hi Topa. Phatna biakpiakna sungah kote Topa nangmah nong makaih lai ta in ci-in ah ka hun khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Satan in ah eite hong hencilh hangin ah, Jesu hangin ah eite a suakta khinte hi hi. Amen. Jesu hangin ah a suakta khin nang le kei in ah tuni-in ah tua i Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Suakta takin ah, tu laitak thuthangte ngaihsun lo in ah mate. Ei suahtak dandan in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. Topa in ah a lamdang takin ah nang suahtakna hong pia ding hi. Amen. Kei suakta zo ing cih tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. khawm ziahziah lai ding hi hang. Amen. Itna tawh thupiak zo ing, kulhpite kilkhawl pai zo ing, kulhpi cimcim bek ngak ing. Sakkolte a paisa in aw, galvante kikilsa in aw, i zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo hi. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Ka kaptang hang hi lo, ka van hauh mah hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Mualte kicing bek ngak ing, upna tawh thupiak zo ing, kulhpite kilkhawl pai zo ing, kulhpi cimcim bek ngak ing. Sakkolte a paisa in aw, galvante kikilsa in aw, i zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo hi. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Ka kaptang hang hi lo, ka van hauh mah hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo hi. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Ka kaptang hang hi lo, ka van hauh mah hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Khat vei lai na kha tha bek tawh. Ciang ka tun theihna uh na Topa, nangmah hang bek hi Topa. Hih ciang ka tun theihna uh na nangmah hang bek hi Topa. Oh, nangmah kha tha kisam ung ei Topa. Hih ciang nong hong gualzawhpih Topa nangmah na hi. Amen. Hih ciang nong hong makaih Topa nangmah na hi hi Topa. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, lungdam ung Topa. Tuni-in ah hih lai munah Topa, na kha tha tawh kote nangman nong makaih a, Hih ciang nong hong gualzawhpih in ah Topa, hih lai munah nangma min phatkhawm dingin ah Topa nong kaihkhop manin lungdam kong ko ngiat uh hi. Amen. Halleluiah. Topa Kha Siangtho, kote laizangah suakta takin ah Topa nangman na hong sem ngiat ta in Topa. Amen. Nangma maipha zong dingin ah hong pai na tate mimal kip nangma ompihna a thak a thakin ah Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Amen. Hong pai lam le ciah lam kibang lo ngiat dingin ah Topa nangman na tate mimal kip thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Na kammal tungtawnin ah Topa nangman hopih in. Amen. Nangma phatna late tungtawnin ah Topa nangman hopih ngiat ta in. Amen. Hun nunung sungah Topa nangmah tawh hong kimusak ngiat ta in Topa. Amen. Kote zonzawh thu hileh Topa nangmah mu zo kei nung ei Topa. Kote hoihna tawh hileh zong Topa nangma maipha mu zo kei nung ei Topa. Kote hauhna tawh hileh zong Topa na maipha mu zo kei nung ei Topa. Ahi zongin ah Topa, nangma nong hehpihna hangin ah Topa, kote thupha hong pia lai na hih manin ah lungdam kong ko ngiat uh hi. Amen. Tuni-in ah Topa nangma maipha zong dingin hong pai na tate mimal kip a dam lote damsa in ah Topa i lam zuansak kik ngiat ta. Amen. Amen. Kha sungah suakta nai lote in ah tuni-in ah suahtakna ni hong hisak ngiat ta in. Amen. Gupkhiatna thu a tel nai lote, sih khamuanna a ngah nai lote in zong Topa, hih lai mun panin ah Topa sih khamuanna a ngah theih nangin ah Topa nangman na lawng ngiat ta in Topa. Amen. Nangmah mun kong pia ngiat uh hi Topa. Ka kha mit ka kha bilte hong honsak ngiat ta in. Amen. Tuni-in ah Topa nangma kammal pulak ding Topa na tapa, oh, siapa zong thupha hong piaksak ngiat ta inla. Topa kote adingin ah kisam kammalte Topa nangman kipulak ngiat ta in. Amen. Ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa nangman na zia na tong tawh kote hong makaih lai ta in ci-in ah ka neih lai hun khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Phatna sungah damna om hi. Halleluiah. Phatna sungah suahtakna om hi. Halleluiah. Halleluiah. I theih loh kal in ah i muhna i zakna pan huih lak pan hong henhen, mate, i mit khawng i bil khawng hong bingsak thei, Topa hoihna ding, Topa hoihna i muh nading khawng hong khakcip thei khanin nasepna om thei hi. Ahi hangin ah tua worship sungah phatna le biakpiakna sungah nang na kihel le nang na suakta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni tawntung Topa in hong kem, i Topa hoihna pulak khawm ding hi hang. Topa ka tungah na hoih lua hi, ka innkuan sungah na hoih lua hi. Thumvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa ka tungah na hoih lua hi, ka innkuan sungah na hoih lua hi. Topa ka tungah na hoih lua hi, ka innkuan sungah na hoih lua hi. Khatvei lai. Topa ka tungah na hoih lua hi, ka innkuan sungah na hoih lua hi. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah Topa in hong musak ngiat ta hen. Topa hoihna pulak khawm lai ding hi hang. Topa ka nasepna le ka mabanah na hoih lua hi ci khawm ding hi hang. Amen. Nasep nei lai lo ding lunghimawh kei un. Pulak in, upna tawh na pulak le Topa in a hoih nasep. Amen. Topa in hong musak ngiat ding. Tua ahih manin ah khatvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih lua hi, ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih lua hi, ka nasepna le ka mabanah. Amen. Topa nasepna na bawlna khempeuh ah ama hoihna hong musak ngiat ta hen. Amen. Ina nakpi takin lungdam hi hang. Tuni eite laizangah mate, gospel Kawlgam pan Singapore, Singapore panin ah Malaysia, ya, eite a ngiat dingin ah Topa in hong puak i siate, Sia Deih Lian hi zong, Sia Ma Sia Nung ding henla khatvei khutbetna tawh hong puak uh Pasian kammalte khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen, amen. Topa in a siksikna munah ama hoihna, ama itna, ama vangliatna hong kilangsak ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Siama nu bang ko ka neu lai in ah, Sunday school ahi zongin ah, camp khawng ah mate, lai hilh bek hi lo in ah lam, kaya mate, Kawlte bang kaya mate, aerobic te khawng hilh siam mahmah in ah, ko i tung a te bang ut lo pipi a, siama nu lam hilh ding teh pai hi mawk ahi, lawpsak ngiat. Amah bel siam lai, a mel zong hoih hi mawk ahi ciang mate, hampha mahmah. Hi in ah, ka phawk pak khat ah, ka neu lai a, mopawi ka sim lakah, a laisai, hampha sia le ci ah, ka gen ngaungau pen nih om ahi ve, kua hiam cih leh khatna, Sia Mangpu, na thei uh tam maw, Sia Do Kham naupa. Tuate mopawi le, ya siama, Sia Nute, ya Sia Deih Liante mopawi, a lawmpate hampha tak ei maw ci ka ve. Siama nu pen zong a mel hoih ngiat mate. Hi in ah siapa Sia Deih Lian zong pen, Kawlgam ah ka om lai uh ah amah bel Pasian thu bek hi lo mate, music lamah siam ka sak ngiat hi. Music, a diak a mate, holu rhythm a tum pen bel zak nop ngiat, siang ngiat. Hi in ah siam mahmah Topa'n hong zatsak. Hi in ah i siate Topa'n hih mun ah hong puak hi, nakpi takin lungdam hi hang. Tuni, ZCA pawlpi ah khatvei kong kihelna hi a ci om khak leh hehpihna tawh na khut nong lam thei uh dia. Pawlpi in khutbetna tawh muak nuam hi ung. Hehpihna tawh khatvei. I siate sim loh om kha hia? Om lo maw? Ka laisai, nakpi takin lungdam hi hang maw? Hi in ah tu kal sungin ah mate, lungdam koh ding ahi zongin ah, gentehna, Topa'n UN ka dong pia ahi zongin ah, natna pan damna ahi zongin ah mate, Topa'n ka nasepna ka zate promotion teng khangsak, khasum teng khangsak cih khawng om khak leh hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. I om hia? Topa thupha sang ing a ci peuhmah khut lam dih vo leh. Lam vo, lam vo. Ka laisai, i teci panna hi pah hi, mate tuate. Ka laisai, ka laisai. A lam dekdek zong, a lam ngam lo zong om ahih manin ah, khutbetna pia ni ei. Huata nih khawng om ei. Nasia lua, nasia lua. Dinteh teci panna hong man lo dih manin ah, tua i khutlapna pen teci panna hi ngiat hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Hi in ah, dinteh mate, langsa ding, Mangpu le Tungpi a ci om hia? Om maw, ok. Na na kigingsak un la mate, neihsa tawh biakpiakna, thupha sanna, ci ni in ah, hong dongsak ding in ah, Lianta le, mate, Lianta le, khat hong pai dih vo ah, Ngai nu na gia pen va, huai, mate huai, pai oi. Hong dongsak dih vo. Hi in ah Sia David ngapsak khel la mate. Tua sungah phatna langsa dia kizom in ah Mangpu sam masa ni in ah mate, a zom ah Tungpi amau kizom in ah phatna langsak nading in ah Jesu min tawh sam hi pah hang. Khai le Topa dingin i ken neihsate Topa tungah apna nei khawm ni. Itna hehpihna vangliatna tawh kidim den a nungta kote kong biak uh Pa Pasian, na tungah lungdamna hong ko ung. Nangman thupha nong pia Topa, kha khat khit kha khat, ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat ah Topa nangman hong kalsuanpih hong zawhpih in. Tu-in Topa Pasian, nangman ah Topa August kha nuamtakin hong zawhpih na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih kha sungah Topa sepna bawlnate pan nong piak thuphate, tuni nangma tungah lungdam kohna in ah Topa Pasian neihsate, biakpiakna kong luinate sungah Topa, a piakhia mimal khat kim tungah cidamna ludamna hong tungsak ngiat ta in. A sepna bawlna uh ah Topa a muh ngei nai lo, a san ngei nai lo thuphate, a mimal nuntakna a innkuan sungah nangmah in hong ngahsak ngiat ta in. Ka Gumpa ka Topa Jesu Khrih min suang na tungah lungdamna kong nong piaksa thuphate na khut sungah kong ngap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hun manpha ngah i Topa in minthanna ngah ta hen. Ken hih phatna kong lasak ding pen maw, kei a dingin Topa hoih tawntung hi a cih, hong sa ning ei. Ka nunnak ka et ciang lungkim ding haksa lua. Haksatna le buainate in nisimin hong kimvel, hong panpih ding om lo bangin lungkia in ka thum a, Topa nangmah bek ka lametna na hi. Kei a ding Topa hoih hi, aw kei a dingin hoih hi. Ka tuang lampi mialin haksa zong, ken ka thei hi, itna bucin kei a dingin Topa hoih tawntung hi. Nang sung lamen neite na taisan ngei kei hi. Nong khualna le nong kemnate nong musak tawntung hi. Lametna ding ka nei lo hang Topa nang kiang kong zuan. Nangmah bek na hi ka lametna khuavak. Kei a ding Topa hoih hi, aw kei a dingin hoih hi. Ka tuang lampi mialin haksa zong, ken ka thei hi, itna bucin kei hong tantempa hi. Kei a dingin Topa hoih tawntung hi. Nangmah hong muang mite haksatna a thuak zong, seramte lawmta meili sung na ompihna ngai ung. Ka lunggulh liam pen i Topa nangmah khephung ahi. Tua mun mah kei a dingin a muanhuai pen. Ka ta Lalpa tha ni, aw a ta a tha a ni. Ka kongte tuanin lo mahse, hei ka seleng min nan kong cin, min ma ngaihtuah a ni, kei a dingin Lalpa tha a ni. Ka ta Lalpa tha ni, aw a tha ta na ni. Ka kongte tuanin lo mahse, hei ka seleng min nan kong cin, min ma ngaihtuah a ni, kei ka tan hian Lalpa tha a ni. Hei ka seleng min nan kong cin, min ma ngaihtuah a ni, kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Hello. Ama sungah hong kha Topa minthanna le pahtawina tang tawntung masa ta hen. Lungdam lua ing, cih ta Pasian min phatna hong nei ning. Leitung hong piak lungnopna sangin nang hong deih zaw ing Topa aw, na maipha hong musak aw. Topa nang sungah ka lungdei kicin, damlote ading damna na hi. Lungkham mangbang mite ading lungmuanna na hi. Kei hong cingkhial lo ka Topa na hi. Nong itna sanin tuni kidang lo hi. Na lampi man ah nong tonpih hi. Ze-etna in tuihual bangin hong nawk hang, na Kha Siangtho in kei nong hu den hi. Haksatna buaina nong gualzawhpih zo hi. Na lampi man ah nong tonpih hi. Ze-etna in tuihual bangin hong nawk hang, na Kha Siangtho in kei nong hu den hi. Haksatna buaina nong gualzawhpih zo hi. Lungdam lua ing, lungdam lua ing, lungdam lua ing. Lungdam ei, i biak Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung masa ta hen. Ka laisai manpha hi mate. Hi na piakkhiatna tawh kihel mimal kim ahi zongin a phatna hong nei Mangpu le Tungpi Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. Hi na i siate hun sau, hun tamzaw pia nuam ahih manin a mate, amau a hun a pia hi ni na. Hi na siamanu zong aman teci panna mate hong nei masa hel la mate, a kizom in a siapa in aman hun hong la leh cih tua i vekpi in a khutbetna tawh muak ziahziah dih hi hang. Amen. Amen. I muak Kha Siangtho in mimal khat ciatciat thupha hong pia ta hen. Vantung mite bangin hong ngaihsun ung ei. Halleluiah. Na melte uh kong et ciangin ah vantung gam a tung kisa ing. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. ZCA pawlpi bangci a nungta cih pen zin kong tun ciangin thei mahmah ing. Halleluiah. Pasian na phatnate bek tham loin nong zindonate uh le mate nong muaknate hangin ah, Pasian na itna uh ka nuntakna sungah a thakin khansa ing. Topan mimal khat ciatciat thupha hong pia henla, pawlpi zong lamto henla, pawlpi makai sia siamahte mimal khat ciatciat Topan hong zang semsem henla, Malaysia khanlawhna phualpi hong hisak ngiat ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing. Kei a dingin ah khatvei ka pai cilna hi in ah, kum 18 bang thu ka nget khit ciang hong pai pan hi. Halleluiah. In ah, hong pai nawn lo ding, hong pai zo ding zong kilamen lo in ah, hiang Topan lampi hong honsak ciangin ah Singapore ah conference kah kawm in ah Malaysia pai ding ci-in ah ka lawmpa tawh Sia Thangta ki-contact in ah, tua ciangin Sia Thangta in hiah pawlpi ah hun zat zia ding teng hong gelsak in ah, hih bangin ah note tawh maitang kisutuah thei in ah, ka muh ngei nai loh maithak vive, tuni ciang ka muh khempeuh maithak vive kei a dingin ah, in ah mithak tampi tak tawh hong kimusak ahih manin ah, tua hong kimusak Topa minthang tawntung ta hen. Ka kimuh khempeuh zong Topan hong lamto ngiat ta hen. Leitung bup ah Topa mizat teng suaksak ngiat ta hen. Kei ka min pen Cing Sian Nem, Sian Nu hi in ah, tanu nih le tapa khat nei in ah, hiah ka pasal mate hiah Sia Joseph Deih Lian hi in ah, kum 2005 a kiteng hi-in ah, hiah Sia Thang Ta pen ka neu uh a kipan a ka theih khat hi, amah a neu a naptolh lai a kipan Sunday school a kai hi-in ah, amah pen Pasian a it ngiat, a nu a pa, a nu pen thunget a hat ngiat, khagal a do ngiat le amah pen nidang a a nu pen siluang natna a nei hi-in ah, thungetna tawh a dam ngiat hi. Halleluiah. Tua ciangin ah a nu pen ko pawlpi ah nucing ci-in ah nih nei in ah, ka cihna le uh nucing ci-in ah sam ngiat hi uh. A nu pen thunget hat, taihpuai a win ngiat hi-in ah, amaute nih pen pawlpi ah nupi a lawp pen suh ngah den in a lawp pente i ta hi-in ah, hih bangin ah Pasian mizat khak ahih manin ah, hih bangin Pasian thungen ngente tate pen guaksuak lo-in ah Topan lamto ahihna pen Sia Thang Ta nuntakna ah zong mu thak ing. Halleluiah. Kote nih pen hong kimaiphat hi kei ung in ah. Ahi hangin ah Topan ama hihna bangin, hih bangin ah hih pawlpi ah zong hih dan a makai ding zong ken sa ngei lo hi ing. Ahi hangin ah lamet lopi in Topan hiah pawlpi ah zi hoih hong piaksak, innkuanpi hoih hong piaksak in ah, hiah Sia Lian Bawite zong, Sia David te zong thupi thei mahmah uh teh. Halleluiah. Khatvei zong i kimuh ngei nai lo ahi hangin ah, hih bangin nong cusonate uh le hih bangin hun nong piaknate uh i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Ko pen Pasian nasepna pen Yangon ahi in kuaman zong thei kei in cin, khuaneu khat hi-in ah, mizawng daipamte le Jesu a thei nai vet lote kiangah Pasian nasem hi ung. In ah Jesu na thei na ci leng Jesu kua hiam cih thei lo. Zawng, zawng, leitungah amau zah in a zawng om kei inteh ci nuam phial hi. In ah bang ci hiam cih leh a nek ding uh nei lo, Jesu thei lo lai, tua dan a antang pia leng sathau nei lo, sathau pia leng meihol nei lo, maw, neih loh vive a kigawmna mun, mate cucaw yiatkuat a inn 1500 bangah Pasian nasem ding a Topan hong sapna tawh Pasian nasem ding kei zong a ki-ap ing. Nidang lai-in ah, hun khat lai-in ah Malaysia pai ding, refugee siau ding in ah gamdang pai ding cih pen ka innkuanpih khempeuh in ko nupa pen hong sawl den. Pai mengmeng tua tengah bang na hih uh bang, mate, na hih uh, no, na pawlpi uh zong a tam la hi lo, mi a tam la hi lo. Pai unla Malaysia, pai unla refugee siau vo hong ci den kei. Kei zong ut pian maw, ahi hangah ka lungsim ah bang ci hiam cih leh Malaysia ah Pasian phalna lo om lopi a pai leng zong ka nuntakna si lel ding. Ahih ciangin ah Topa nangma phalna om leh lah hong puak inla, nangma phalna om kei leh lah Topa nangman hih tengah nangma citaktakin ka sih dong Topa nangma nang semsak in ci-in ah Pasian sengkhaw in thu ka nget ciangin Pasian in hih bangin ah mate pawlpi a kipan a hiah mizawng daipamte hih tengah, siapan den ciang teci panna tawmno bek ngah ka lawmpan tam gen kei ung ci. Ahi hang kei a ding khatvei ka paina ahih ciangah ka gen ding pen tam lua teci Topa i hong zawhpihna thu tampi teci ka muhna mate, a muh ka hih ciangin ah tampi zong gen nuam ing in ah, Johan a lian 4 a neu 35, hong sim ning. Tu-in note khuadak in lote en un, an khempeuh min khin ta a, lak ding bekin sam hi. Amen. Lo khempeuh en unla, mate, khuadak in en un, an khempeuh min khin ta hi, lak ding bekin sam hi. Tulaitak i Kawlgam sungah hih bangin Pasian kiphat thei ziahziah in, zanin hih bangin kiphat thei ziahziah nawn lo hi. Tu-in ah hih tengah note khat khanlawhna, aw, na sia lua, ka lungdam lua, ka lungnuam lua hi a kong kikhop pen vantung gam ah Pasian a phat tawh kibang ing. Halleluiah. Hih bangin Kawlgam ah a ngom kik nading eite in ah thu i nget ding kisam hi. Buhte min zo hi, a lak ding bek kisam ta hi. Tua buh lakna pawi sungah eite mimal khat citciat i kihel nading Topan thupha hong pia ta hen. Thungetna tawh Pasian a thei nai lote adingin panpih in ah, mate, thungetna tawh panpih ding i hih theihna banga tun i kim i pam ah zong zu ne a biakinn tung zo lo mi tampite zong biakinn ah a kai zo lai ding Topan thupha hong pia ta hen. Ena la khat hong sa phot ning maw, To Be Pleasing You cih la, Mang la khat hong sa ning ei. Topa lungkim nading bek, mate, i nuntakna, Topa ka nuntakna nangma lungkim nading bekin hong nungtasak in, ka nuntaknate hong siangthosak in, nangma deihna bangin hong sek inla, nangma mizat hong hisak in cih la tawh ki-apna le ka thalakna la hi. Topan, a za ngai mi khat citciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Ka nuntakna sungah leitung nate bei thei, mang thei, mate, leitung hauhna nopsaknate pen mangthang thei. Mihingte nuntakna zong ei a hi lo cih Topan ka nuntakna sungah hong hilh inah, Pasian lo ngal ka it ding dang om lo, Pasian lo ngal ka muan ding dang om lo, Pasian na ka sep ding lo ngal leitungah sep ding ka tel ding dang om lo inah, Pasian nasem ding mah in kipia inah, Topa hong sapna awte za inah mate, hih bangin ka nuntak theihna Topa hang bek hi. Halleluiah. Ei leltak Topa in hong it in singlamteh tungah a nuntakna pia inah, ei teng gumpa, ei dih bangah Pasian a thei lo mi tampi om inah, Pa Topa aw, hih Yuzana ah nong koihna, Topa Yangon ah nong koihna thu bang hang hiam ci inah tel zo lo kei zong kum 10 bang cingta, pawlpi zong kipan napi inah, khamangthangte adinginah a thakin Topa in hopih inah, hua mizawng daipamte leitung nuntakna zawng mahmah lai, a nun a khau hell sungah tung ding ci inah ka tate, ka nuntakna, ka innkuan sung nuntakna, ka tate nuntakna tawh Topa in a tomin hong gen ing thu hong hilh cianginah, kei zong Topa lamlahna banginah Sunday naupangte lampi tungah siapa na hiah ang laksak lecin maw? Tuma kum 6, kum 6 khawng hi pan ka kipat uh, pawlpi kum 8, kum 10 a cin khit cianginah kipan zo paninah, tuma kum 6 lai, kum 6 lai inah lampi tungah naupangte, naupang vakvaite, nek ding nei lote, amau pen bangci nungta hiam cihleh, thawlhawm, bunghawm, mite na paihte kaikhawm inah, tuate zuak inah, tuate tawh a na ne uh hi. Tuate nuntaknate hong muh ciang kei i zawnna, kei i haksatnate bangmah hi lo. Kei pen amaute ading hau kisa lua ta. Halleluiah. Kei nidanga pen a lungkim thei lo, ka pasal kiangah deih, deih bekbek a ngen, aw, tua ci zaw leng, tua ci zaw leng ci-a deih bekbek a ngen ahi. Topan kei sang a zawng zawte hong muhsak cianginah kei in tuate ading, Topa hihte ading bang hawm thei ding ka hiam, antang ip khat ka neih leh ip lang hawm, sumteng khat ka neih leh 50,000 hawmkhia, cih danin ka neih bangbang sathaute hawmkhia inah, gupna thu genin naupang tampi lam dungah a omte pen kaikhawm inah, tuipuan tungah tusak inah, Jesu hoihna thu, Jesu gupkhiatna thu le Pasian kammalte pantah ing. Halleluiah. Naupang tampi tak in Pasian hoihna hong mu inah, Pasian hoihna a kizelh cianginah a nu a pate deih lo inah hong hawlkhia hi. Nang bang hangin ko tate, nangmah Khristian thu hong gen, ko Buddha ba tate thu hong gen leng nang deih ding maw? Nang pen a sintan nei lo, hih tengah nang nong hilh nading thu om kei ci-in hong hawlkhia inah, hausate tawh hong sam inah hong hawlkhia hi. Ahi hang Topan hong ompih inah, Topan hong ompih inah, bangzah ta in Pasian thu a kizelh ding dawimangpa in haza mah ta se leh Topan hong ompih veve hi. Halleluiah. Topa minthang tawntung ta hen. Tu-inah naupangte pen bangci hiam cih leh tu-inah Pasian min phat ziahziah inah, lam ziahziah inah, Pasian kammalte pulak ziahziah in tua khua sungah, tua khua sungah mi tampi takin Jesu hong thei ta hi. Halleluiah. Jesu hong thei ta, Jesu thu hong za ta inah, Jesu in kei hong gumkhia hi, Jesu in kei hong it hi. Halleluiah. Amaute itna kisam, amaute lamet bei hi inah, tua tengah Pasian in ama thu gen dinginah hong sawl cianginah, naupang tampi takte tung panin nupi, papi, pitek, putek, lamet bei mi tampi takte in tun lametna ngah inah mi tampi tak tui hong kiphum hi. Halleluiah. I biak Pasian minthang ta hen. I sepna pen kuama theih lohna, kuama ut lohna buan hi tantan, hi tantan hi inah, khuk tantan buan a sah hi inah, tua ka tate tawh pai inah, ka tapa bang khatvei a khedap buan sungah tum, "Oh, phaya ta khiang ke dawm uh ba," ci ke. Ta ciangah tua dana awng ke, a khedap tum kap ke e maw. Ahi hanginah tua ka pawlpi nupi nu om thei lo zingsang ciang khedap nih hong puakin ka tate hong piaksak inah. Tua danin Pasian nasepna pen, mate, lam gei-ah ka pai laitak hunah mi khat hong kipai, kipai inah a mit teng hua mang ta, a si ding bek tho khawngin bawm ta. Inah kuaman en nuam lo inah papi khat hin kipai inah a si ding bek kingak. Ahi hang amah ka et uh leh khua phawk lai inah ko Jesu hoihna thu gen inah Jesu umin, Jesu aw ka mawhna hong maisak in ci-in ah ka gen in ah tui lei, bangci dia datsa tui khong lei in pia in ah thu ngetsak in ah ama a dinga ka neih sunsun uh 2000, 3000 pia in ah tua dan thu ka ngetsak in ah ama mawhna khempeuh Topa ka mawhna teng maisak in, keima tang ding singlamteh tungah nong si khin zo ta hi. Ni thum khit ciang na thokik zo hi. A nungta Pasian kei hong hehpih in, ka kha nangma khut sung kong ap hi ci-in ah ap in ah thu ngetsak in ah tua dan aman zong hong zui in ah tua zawh a zawt lo in amah na si ziau hi. Halleluiah. Amah a si hangin a kha pen vantungah tung ding hi. Tua pen kuamah et nop loh lamgei ah a kipai, lamet bei tho khawngin a bawm kuaman en lo in ah lamgei ah a kipaite khawng Pasian thu ngetsak in ah gupna thu gen kizuisak in tua khit ciangin amah pen Pasian khut sungah ap in ah a kim a pamte kiangah zong gen, niangtui saite kiangah zong hong etsak un ci-in ah amaute zong ka et uh, ka et mah uh hi, a innkuanpihte in en nuam nawn lo ah a pai uh hi ci-a. Tua dan hi ciang Jesu in nang it hi. Jesu in tun zong nang na sap hun in Jesu in nang hong ompih hi, nang damsak thei hi, nang hong it hi. Na innkuanpihte in hih danin lamgei ah hong pai hangin Jesu in nang nusia ngei lo hi. Jesu na um nuam na ka cih leh um nuam mah ing hong ci a, aman a mit hong si in ah tua danin ah Topa kha tampi mate, kha mangthangte tua danin ah veina tawh i sepnate pen Topan thukimpih in ah tua khua sungah mate biakinn zong hong lamsak in ah tu-in ah meigong takah na, meigongte puansilh nei lote pen Topan a hunhun a puanluite khawng mi in hong hawm in ah puansilh nikte in hawm, antangte Topan a hunhun a hong hawm zosak in ah Pasian thu um mite mah Topan a lungsim uh sukha in ah antang nek ding nei lote antangpi khatpi nih hawm kawm in ah Jesu hong gupna thu gen in ah amaute in ah hihte pen ko hong piak hi lo hi, Jesu hong piak hi ci. Halleluiah. Jesu hoihna mah gen ciangin Topa hoih hi ci-in amau zong a kisapnate uh Jesu kiangah a gen ciangin tu-in ah a nuntakna a nek a dawn zia a kipan a gamtat zia, a kampau zia, amau pen Pasian thei lo ahih ciangah a kampaute uh zong yai mahmah maw. Pasian thei lo ahih ciangah mah kitot kiselna, kithahna, tua kipan bangmah cikza vet lo a om gam tu-in ah amaute pen tun a nuntakna uh kikhel in ah Topa biakinn ah hong kikhawm in ah tui kiphum in ah a tamzaw tui hong kiphum in ah Topa hoihna mate tua khua ah hong kilang hi. Tua ahih ciangin tuni in ah buhte min zo ta hi. Buh at ding mate eite Topan hong sam hi. Tua ahih ciangin a at dingin eite i omna ciatah thungetna tawh ahi zong eite i Pasian eite bekin a it hi lo in ah Pasian Khristian i cih in ah ei Pasian a it takpite in ah mite it hi hi. Halleluiah. By loving God, by loving people. Halleluiah. I galte nangawn i it ding hi. Mite in nang bang hang tua Kawlte khong vei peuhpeuh na hia, tuate khong bei tak kei a kineih uh hi ci mah ta se leh Jesu in tua khate it hi. Halleluiah. Kawlte i kha zong Jesu Pasian bawlsa hi, kha mangthang vive hi. Topan i vekpi in ah Zomi, Kawlmi hi lo, mi khempeuh leitung bup a ding Jesu hong si hi. Tua khate a manpha lo khat zong om lo hi. Ahih ciangin ah tua khate a dingin ah kei pen Pasian in ah ko innkuan mate veina hong guanin tuate ka ngaihsut ciangin kei zong ka khitui luang den. Amaute a ding antangin thu ngenin Topa amaute hong huh in, ken kei neih le lam tawh huh zo keng, nangman hong huh in ci-in tua dan thu ka nget ciangin ah, bangci a guah zuk ciangin ah a innte uh keh in ah pitek putek ta nei lo, a kem ding zong om lo, kum 60 kum 80 bang hi in ah tua dan in ah keh in ah Topa hihte tuipuan bek tawh a inn umsak nuam sing ci-in ah Pasian Topa Jesu in mite tung hehpihna a neih bangin hehpihna hong guanin ah kei zong thu ka nget leh, ka lawmte khat in lamet lopi in ah hong huh in ah tua hong huhna teng tawh inn ka lamsak leh a putek pitekte in meigongte a lam zo lo zaw deuh teng a huh ding om lo teng lettamate samin ka huh ciangin ah tuma kong pai ma deuh hi in ah guah nak zuk mahmah lai ahih ciangah tua putekpa bang nuam lua e maw, nuam lua in ah hong bia nuam liang ing ci. Lungdam lua ing, hong bia nuam liang ing ci. Kei nong biak ding hi lo hi, Jesu na biak ding hi. Halleluiah. Kei kong piak hi lo hi, Jesu hong piak hi. Tua Jesu na upnak le vantungah khaminpi sungah tung lai ding hi teh ci. Halleluiah. Tua ka cih zawh a sawt lo a amah hong nusia in kong pai ma deuh a amah putek khat pen hong sihsan in ah tua in ah Jesu mate, Jesu a kam tawh Jesu upna mate hong uinkhan hi. Tua ahih ciangin ah i nuntakna sungah i muhpih mi khempeuh mate Jesu hong itna thu a tangsak ding le i nuntaknate ah Jesu hoihna a kilangsak ciat dingin mimal khat cihciat Topan thupha hong pia ta hen. Gennop tampi tawh tua teng khawl ni sia, den ciang siapa i mate taya haw sungin ah PowerPoint tawh Laksak ziau maw, ministry sepnate maw. Lungdam ei leh. Lak khin maw? Aw, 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 aw. Lak khin hi leh lungdam ei leh. Topa'n mimal khat citciat hi a i kimuhnate lungdam mahmah ing. Topa hoihna a pulak nuam ngiat a kei hong pai hing. Halleluiah. Tua hi ciangin ah note tawh kong kimuh khopna Pasian phatna, Pasian na it utna uh hih a mai-ah Pasian phat dinga hong pai ziahziah cihte khong pen kei ka muh cilna hi. Halleluiah. Lawp hong sa ngiat ing in ah, zong thupi hong sa ngiat ing. Topa na itna uh na khahsuah kei unla, a it semsem ding leh Topa a phat semsemte Topa'n hong thup, hong guaksuaksak ngei lo ding hi. Halleluiah. Topa'n minthanna, pahtawina, uksawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing. Amen. Khatvei khutbetna Topa pia dih ni leh. Amen. Halleluiah. Hai leh lungdam hang, a masa in bang hun pha hong pia i biakpa Pasian minthanna, pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Hun manpha hong gelsak hiah pawlpi kem siapa Sia Lian Bawi a kipanin ah pastoral team te mate, Sia David te ahi zongin Sia Thang Ta te a kipan hiah Mudaw Sound khempeuh leh upa makai pawlpi mi a kuamah ciat tungah Topa'n a lamdang thupha hong piaksak ta hen. En ah Singapore lam tawh kong paipai uh leh a tawpna ah ZCA ah, ZCA giahbuk ah hong tung hiau kai ve ua. Halleluiah. Kong pai ma uh bel thu ngen Topa nangmah deihna bang hiam a ludaw un khansa hong pai in ah Topa'n hiah zinbukte zong na na sinpi mahmah in ah a beisa kong zin lai in ah pen pangka nangawn zong kingah zo lo dekdek, pawlpi dangte ah maw, hih tengah hi lo mate. A yang tun AC tawh bang tawh nuam takin ah vot dikdek takin ah hong tungsak in ah ka lawmnu kiang bang ci ka hiam cih leh nang bel Pasian in hong ngek bawl deuh dan hi baw ci. Hampha deuh teh kei ka pan cil dan hi bang a vot sung khawng tung kha ngei lo hi ing ci in ah, ka cite Pasian hehpihna tawh tutung ko nupa a dingin ah a khatveina maw tawh Malaysia leitang, Singapore leitang kong sikna uh hi in ah a diakdiakin ah kong pai ma un zong pawlpite i hih losiamute, ministry te online panin ah na biakpiaknate uh, na thugen na lagente uh a kipan maw tawh na na en zel in ah hih pawlpi a nungta mahmah pawlpi khat in ah kong ciapteh khat leh tha ka na lak mahmah pawlpi khat hi, ka thangah mahmah pawlpi khat hi ci zong pulak nuam ing. Halleluiah. Amen. Tu hun pen social media, media lam zong na na advance semsem in ah na kidem ziahziah in ah kidemna hoih hi a ci kai ve ka tuntunna. Amen. Ya, pawlpi zong nidang bang lo in ah a beisa kong pai nunung pen 14 kum hiam aw khat hi in cin. Tua lai hong tam lo nai khol lo ka cih leh tu in ah ka zakzak teh 40 val bang Topa'n i mi i sate bekbek hi lai mate tawh a dangte pa nai lo ci ni. In ah Topa'n a pawlpite biakbukte hong lam ziahziah cihte mukha leh tu in ah hong kihel kha in ah zan nitakin zong a masa penpen mun nih ah Adonai ZCF lam leh Sri Pentaling lamah, ya, Sri Pentaling lamah zong va kihel kha in ah zan 12, nai 1 nai 2 khawng a hun man pan ko a dingin ah zan kim a ka kikhopna uh maw tawh lungdam bawl kum thak zan hah sim loh ka khang uah khatveina hi pah hi ci in ah zong gen hing. Pasian thu na duhnate uh leh Pasian sungah nop na saknate uh na man kalkal un sun e zan e ci lo in ah i tuntunna gam leh leitangte ah hih bangin ah Pasian biakbuk i zotnate ka muhte nakpi tak tha ngah in ah ko zong note tha pia ding bek hi lo in ah note kiang panin zong tha tampi tak a la a ngah hi zaw ung cih zong hong pulak phapha nuam ung. Amen. I biakpiaknate, i thugennate, siapa bang zong amah pen dai dide cih leh man live kha hiathiat in ah Pasian phat kawm sa maw tawh a Facebook pan a, bang ci dia Pasian phat kawm, Pasian hoihnate a pulaklaknate hong thupi sa mahmah ing. Halleluiah. Kei bang uk mahmah napi ing tu dong hih zo nai mel lo e maw. Hih sawmsawm in ah sawmsawm lai. Hih zelzel napi in ah zom zo mel lo e maw. Ka cinopna ah hih bang a ni cihtaknate uh thu le late ah maw tawh online panin ahi zongin ah hih bangin ah biakpiaknate hih biakinn munte bang ka sikcilna hi in ah lua thum tak ci mate, level thum tak hih bangin ah Topa a dingin na hih zihziahnate un nakpi takin ah thangah huai leh Topa nasepsana lianpi tampi takte uh zong tungtawnin zong leitung bup i mipih i sapihte a ding thupha hi in ah, nakpi takin Topa gam a dingin ma a pang a semkhawm pawlpite ahi uh teh cih zong hong pulak nuam ing. Amen. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. Amen. Topa in a pawlpi hong lam semsem lai ta hen. Amen. Ama gam le leitang zang semsem lai ta hen. Amen. Ina innkuanpihnu nervous lua hiam, exciting lua hiam thei khang ina, 2005 ci-in ka kiten uh bel 2004 hi zaw hi ci khat maw. Tua khat correction bawl nuam ing ei. Ina, Sia Thang Ta in a siamah nu a mel hoih cin, kei bel ka pawlpi mite om lo hi teng phat ding om lo hi tam maw hi laka. Ina, halleluiah, lungdam mahmah, schedule hong bawlsak sitset inah, mata dena gen mah banginah, ya siapate tawh amau na kithuza inah, kong pai lo a kum 10 nai bang hih takteh kitawta kei in mate. Ina, paizia ding zong Pasian in thupha hong pia nidang dan hi nawn lo in mate. Cutin booking bawl kul pianpian ta ai ve hi lam zong pen. Halleluiah. America lam, Australia lam tawh kibang ta nei ve uh a. Amen. Ina ka cihnopna ah i khantohna khat hi, i khantohna hoih khat hi na. Hih bangin ah Pasian na itnate uh, zan kim zan khang Pasian na biaknate uh, na suahtaknate uh hampha uh teh, ko lam hi le pen kino vo, kino vo, mei mit ta ding ai maw, mei mit ta ding ai maw hi den kei mate. Dip kuai den, tuni mei pai maw, mei pai lo, tuni tui ten ni maw le hi den kei, tuni tui pai ni maw, pai lo ni maw ci. Tuate pawl bang kong tuni cia zongsang dekdek in mate. Koi i phone-te charge pak ni, mei mit kha le cih khat pen kizongsang pian zel e. Hih tengah na seli nai ahi lam pen, bang cia cinta ngah nai lo maw, zongsang thei nai tak lo. Singapore la hih tengah phone-te bang va hih kha daidai den kei mate. Ena, na thupha ngahnate kong gen nop, kong theihsak nopna hi. Amen. Zang siam ding. Amen. Zang siam ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i gam ah pen, hua Singapore la ka tun uh ciangin hiah siamah nu i sanggamte inn ah tung in ah, aman zong dong ahi ve. Hiah na gam ah mei a sia ngei na a cih leh, ka inntekpa uh pen amah PR hi ta in ah, a u mung mate, kum 20 val bang tawh a innkuan uh a tate zong hua teng a suak vive in, ka tun zawh tuni dong mei khat vei zong sia nai kei ci hiau zen ei mata. Tua mah bang hih lamah zong tua dan ding mah in lamen hang ka cih teh, mi gam mi leite le i gam i lei, thupha na ngahnate uh, hih gamte i thuphate zong sang in ah hih bangin ah Pasian adingin nasep na bawlnate zong tampi om khin, mailam ah zong makek lai ding, i tup i sawmna i maban tampite zong om. Tuate zong lungkia lo in ah Topa adingin ah thasan sawnsawn lai ding hi hang. Amen. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hang. Tua leh tuni in a tawm khat, ya, Pa Bawi, tuni in ah i kikup dingin mate, ya, innkuan man pan hong pan photphot dih uh le, media pawl mate, PDF file tua i tam maw. Hua ka tat zin teng hi. Ka dena hong ding nu pen ka bu chu mu nu hi. Nidang a bel sia, sia, sia cin, tun ken sia mah ka cih kul pian ta maw. Ka kiten ma ua maw. Ena, ya, Topa hong piak tanu nih le maw, tapa khat tawh ka innkuan un ah Topa hong piak zi khat tawh maw. Halleluiah. Khantona ding, halleluiah. Zi khawng mawk lailai lo ding maw, ei papi pawl, halleluiah. Puan bel laih ding e. Nupite zong. Amen. Topa hong piak ka innkuanpihte hi cih maw, pawlpi min pen Victory Community Church maw, hi na kom nau dena lawmnun gen khin, Houston ah Garden City ah maw, Block B ah om ung cih. Lam thumna ah kikhopna pen lam sagihna le dena 93 mate, yatkua sungah zong mission sepna dena mana i muhte hi cih tua tomin ah mel kilakna ci ni in ah. Hai le tuni in ah tawmkhat i lungngaih khop dingin ah kong tel, thulu Pasian gam le ama dikna zong masa un cih a banah nong suaksak thei dia. Unicode le Zawji pia ta nai ta maw. Ina ei, hua bel Kawl lai tawh ka na khat hi ei, mate a dang bel om kei. Khai vekin ah Pasian kammal pulak lak dih ni. Amen. Pasian kammal pulakna pen thupi vanglian hi. Amen. Khai vekin simkhawm dih ni, theih theih zai pia zo kha ni thum. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua na khempeuh a hong pia thuah ding hi. Amen. Bang zong masa ding ci ei ta? Ama dikna zong masa un. Ei Malaysia pawl bang hi dia, Malaysia pai i ta? Sum zong ding ei na. Bangmah i zong masa hiah Lai Siangtho in bang ci, Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh, a cihna khempeuhte ah pen a tungah en loh to leng maw, tua i theihsa hi. Zing ciang bang ne ding ka hiam, bang dawn ding ka hiam, bang silh ding, bang teng ding ka hiam cihte na lunghimawh kei un cih tawh kizom Pasian kammal hi. Topa'n i nuntaknate, mate, gamlaka om unokpakte sangin a hoihzaw in ah note kong bawl hi, a ci in ah, note nek ding dawn ding, tuate na lunghimawh kei un. Zing ciangin ama adingin a lunghimawh ding hi, ci hi ve. Cihnopna, zing ciang adingah a vaihawmpa in ah lunghimawh ding hi, a cihna hi ve. Halleluiah. A tua dong a pha lo hang maw? Tua zing ciangah a pha lo na in tua ni ading kicing hi, ci in ah Pasian gam le ama dingna zon masak ding i nuntakna ah, i neu a kipanin a diakin kei bang ka khangno lai in ah bang dan tel ka hiam cih leh, hih pen pianthakna, maw taw, i nuntakna ding ah pianthakna pen i pianthak khit teh a man ding dan a tuat kha thei maw? Ahi zong na na man lo in ah, i pianthak khit teh bangci, nau khat i neih khit tak teh bangci, pattah kul, nau nawi piak kul, ahi na, nau nawi piak kul, nawi nek hun a cin khit tak teh an nel cih hawi zong maw taw, an vui cih zong, buh cim a kipan buh ham, buh ham cih zong maw, a level, a level a maw taw, a kum tawh kizui a. Pasian gam le dikna i zon toto a kul na hi ahi ve. Amen. Tua in ah en pen i pianthak khit teh a manta kisa kha thei, man peuhmah lo in ah, pianthak khit tak teh a thak in ah i nuntaknate ah, Pasian suah i kalsuan ding kisam maw. Hiah nambat khat bangci zon ding, nambat khatna innkuan in gupngah kitelcianna tawh i zon ding bel thupi masa hi. Amen. Innkuan sungah piangthak nai lo kua teng om, i zi maw, i pasal maw, i nu i pa maw, mate, i tanau sungah kua teng piangthak nai lo. Tate i ta, i suan le khak, i neih le suan le khak sungah kua teng om, piangthak nai lo, gupngah kitelcianna tawh. Mate, i kiging khosa i om ding. Hebru a lian 2 a neu 3 sungah bangci hiam cih leh, vekin sim dih ni, hua a san pen maw. A lian mahmah, gupna thu don loin om lehang mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding i hi hiam? Mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding i hi hiam? A lian mahmah, gupna thu na tano adingin, na tangek adingin, thu a theih theih a kipanin, mate, naupang note hong khangto, tawm hong pau thei pan leh no cih tawh kipan lian hi ven maw. Tua pana kipan deihtaka Pasian gam adinga lungduai taka pantah to ding. Thudon lo a i om khak leh mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding i hi hiam? Hell gam tawh bangci kipelh thei ding cihna hi. Tua ahih manin ah i ta i nau sungah, innkuan sungah, khaveite ei thu um mite in pen Sunday school siasia mah nei ngawn hang e, Sani ni, Nipi ni, mata Nipi kal kha khat vei Sunday school pai leh a kicing ding dan kituat kha hi. A taktakin ah Nipi khat in ah nai khat nai lang khawng bek hi maw. Siasia mate hong hilhsak pen tua zong a thupi lo hi kei, thupi mah ahi zongin inn ah i kithuah hun sungte ah maw, Monday to Saturday ah tate hoihtakin ah Pasian thu lamah i pattah ding, a diak ding tun tak teh naukhemna peuh in ah iPad khawng, iPhone khawng, phone khawng kipia ziauziau in ah tua pen zong i pilvang mahmah kei leh tua tengah hong zongsang vanglak leh mate, suailan muh, khamtheih guihtheih, suailanna zahmai in ah a khauh maw, addiction pen hih i mit, i phone, i bang ai ta, phone-te tungtawnin zong i tate pen a mit uh zong sia thei maw, a ngaihsutna a khuakte uh zong sia thei, damdama, a laite uh sang hih lamte ah tampitak hong lunglut zaw leh a lai lamah tha hong nem ding cihte khawng a kipan mate Pasian thu lamah hoihtaka pantah ding cih pen nu le pate i tavuan maw, Pasian thu theite tavuan. Tua ahih manin ah hih gupna thu don lo i om khak leh i tate i naute deih loh pen in ah bang hun a si ding cih kithei lo maw, a neu pen zong si thei, a lai zong si thei, a u pen zong si thei, a teek a ham zong si thei. Tua ahih manin ah innkuan sungah gupna thu i kitelcian hiam? Nang in ah gupna na ngah leh nang le na innkuanpihte in mah in gupna na ngah ding uh e cih mah bangin ah nang i kei i gupna ngahna tungtawnin ah i ta i naute zong gupna a kitelcian ding uh nakpi tak thupi hi. Amen. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 3 sung bang ci ta a banah Jesu in a nuai-ah maw, ken a man takpi kong ci-in ah mi khatpeuh in khatvei a suah kik kei leh Pasian gam a mu thei kei ding hi a ci hi. Pasian gam i ngah nading khatvei suahkikna na kul in ah bangci suahkik ding? I Topa Jesu Honpa le Gumpa a sang ngiat ding, eite mawhna khempeuh tang dinga hong si ahihna maw, tel ngiat ding. I ta i naute a tel nai lote a tel nai ding. Kei bang Sunday school khawng kihel, khangno sung kihel in ah a tua dan in ah si leng pen vangam a tung ding dan kisa kha e maw. Zu le sa zang lo, tep le muam zang lo in ah kikhawm hahkat, sim zizen ci ni, kikhop bel nuamsa bilbel Pasian hehpihna tawh kikhawmkhawm hi mai mate, Kawlpi bang i theih kei ka khankhiatna Kawlpi hi in ah, theih di viang, Pangpi veng, RTC veng pan a ka pawlpi Agape ah khe tawh pai zel, sebeng tawh pai zel, mate pai tangtang kal khat ah Nilai ni, Ninga ni la sin mate, Sani ni khangno hun cihte, thunget cihte, Nipi ni sun biakpiak hun Sunday school, mate zingsang Sunday school, sun biakpiak hun, nitaklam Kawl hun, nitaklam nupi hun, upa hun cih bang dan a kalsim a mate. Biakpiaknate tawh kihel in ah nuamsa, music uk ka hih ciang a, music lam ah kihel in ah nuamsa in ah, a tua teng tawh a zenzen in si leng vantung gam ka tung mah diam cih khat kei le kei ka kingaihsut ciang a, a teacher lopi khat na hi e maw. Aw, hih ciang lellel tawh Lai Siangtho in bang ci, ka nu gil sung panin ah kei mawh neisa in ka suak hi a cih kammalte Sunday school camp khat hong omna tungtawn in ah a thak in ah ka tel tak ciangin ah kitelcianna ngah panin aw kei mawh neisa suak hi mawk veng e mate. Hih zu nek loh sa nek lohna ciangciang tawh kikhopna, kikhop hanciamna ciangciang tawh vangam a kitung ding hi kei mawk ve cihte a thak in ah phawk in ah, honpa ka kisap lam hih lai munah maw. Mi khatpeuh in khatvei a suah kik kei leh a cih mah bangin ah, aw khatvei ka suah kik a kul hi mawk ve. Mate keite, kei mawhna tang ding hong si. Tua Topa ka honpa le ka gumpa ka san kul hi mawk ve ci a thak a phawk in ah tua pan kipan ka nuntakna ki-ap in ah tua Sunday school camp sung mah zong, kha sungah baptize na mate, baptism in the Holy Spirit, tua zong na ngah in ah Pasian hehpihna tawh tua kipan in ah tuni ciang Topa nasepna sungah kihel to suak kha thei ci ni. Tan 10 ka mante, Yangon ah Lai Siangtho sang kahsuk ka man takte, Kawlpi ah ka pawlpi ah sem to kik, khangno makai sep kipan in ah 99 in ah Pasian nasep kipan in ah tua takte Pasian hehpihna tawh 2000 ciang Philippines ah Pasian kammal master zop nading Topan lampi hong honsak in ah, lamdang takin tua khit takte 2003 ciah kik Kawl ah mate, pawlpi mah ah youth pastor sem, music lamah Lai Siangtho sangah lai part time lai hilh in tua lai munah innkuanpih nu tawh kimu kik ci ni, a kimusa bel hi maw. Ka vengte na hi, ka vengte ahih ciangah maw, a ute tawh ko sang kah khawm e maw. Henah ko sang kah khawm inah, bang hiam cih leh tua lai in bel bang ci amah la uk den a la sak hiauhiau mah banga maw. Pawlpi la sa, ya, biakpiakna lamah nuam a sa khat inah ahi zong, bang ci dia tua lai in a nidang lai a pen ka innkuanpih dia ken zong ngaihsun kha ngei lo, aman zong hong ngaihsun kha ngei kei kha inah om ing mate. Henah Pasian hehpihna tawh 2004 cianga ka ciah leh amah zong sanglam India lam pan hong ciah tawh kituak inah Topa deihsakna tawh ci ni, Pasian ading inah khut kilen tawh tuni ciang Topa nasepna sungah ka kiten zawh kum 19 val ta maw, pawlpi nasepna pen 2007 a ka kipat uh hi inah tun kum 16 val deuh sung lut pan inah maw, inah Topa nasepna sungah hih bangin ka innkuan un ma pang inah, Pasian gam le dikna a zongzong lai hi ung ei. Amen. Halleluiah. Man nai lo zongzong lai toto ding. Amen. Tua ahih manin i zon ding pen, mimal a kipiakna tawh hiah i siate danin mimal a kipiakna tawh ahi zongin, pawlkhatte thungetna tawh ahi zongin, pawlkhatte piakkhiatna tawh ahi zongin, zon theih nading bel lam tampi om inteh. Topa nang hong zatna lampi khat le khat kibang lo ding ahi hang. I zon ding kul, tuate a diakdiak inah Topa sungah zong khatvei i suah kik kul cih pen i tel ngiat ding mate. Pasian gam i sungah a om ngiat ding. Eite pen bang hun bang hunin si ta leng mate, Pasian gam a lut ding nu, a lut ding pa hi ing cih pen kitel cian sinsenna nei ngiat ding a ci teng taklam hun lam dih vo le. Halleluiah. Praise the Lord. A nei nai lote zong, zum lo ding hi hang, hiah siate picing thei mahmah hi. Amen. A na lo ding hi hang maw. Tunte piangthak kei te kici le kizum a khet mi lo dan kingaihsun. Zum kei un, zum nading hi lo hi. Amen. Nang le nang kisittel in, mata dena ka gen mah, kei zong kei le kei ka kingaihsut takte aw, cih a thak a kiphawk theihna hong om hi. Tua ahih manin ah a kitel nai lote, Pasian gam ngah a kician nai lote khatvei i suah kik kul hi. Amen. Tua ngiat din Topa in hiah pawlpi bup khat zong rapture ciangin ah khat zong a pelem lo din Topa in thupha hong pia lai ta hen. Amen. Nisimin i singlamteh puakna tawh maw, a nihna, nisimin i singlamteh puakna tawh Topa gam zong ding hi hang. Amen. Pasian thu sungah nuntakna cih pen Topa hotkhiatna i san khit takteh ei deih banga nuntak ding hong hi thei nawn lo, Pasian deihna banga i nuntak ding. ei le ei si le sa deihnate nial a, Topa i a ludaw mate winkhan a i kalsuan ding tua pen i thungetna ahi tawntung ding thupi. Amen. Nisim naisim in ah maw taw, tuni manta a, kha khat sung va pawpak ning ei cih a kingah dia. Kha khat sung khawng ka lungduaisak ning in ah, a kikte bel cih a kingah dia guai. Tua ciah Lai Siangtho bang ci, hiah, a singlamteh pua a ka nung hong zui lote in keima nungzui a suak zo kei ding hi, ci ve maw. Amen. A singlamteh pua ka nung hong zui lote in keima nungzui a suak zo kei ding hi. Tua man Topa nungzui i suah takpi nop a leh singlamteh ci tak ciangin ah, ei le ei si le sa deihna khempeuh khangno vive ciangin maw taw a tuamtuam, guih theih kham theihte a kipanin ah, hih leitung mite i nopsakna tuamtuamte khempeuh nial zo a, Topa nung i zuih ding tua nakpi takin thupi hi. Amen. Bang hiam cih leh Mate sungah bang na ci ta? Ni tawm ni ciangin ah Topa, Topa hong cih khempeuh ka vantung gam tung lo ding hi cih Topa kammalte zong om mawk ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh Pasian in i pianthak le i pianthak loh pen ei le i kitel banah Topa in hong tel zaw lai hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah i singlamteh i pua hiam? Nisim in ah maw taw, ut bangin ah kam i pau lai hiam? Ut bangin ah i ne i dawnna tha i kap lai hiam? Bang ci diam? Singlamteh ei si le sa deihna nial in ah Topa nung i zui hiam, i zui kei hiam? Kha vivite, zu nekna in vangam tanna hi kei e cih khawng maw te. Hihte vangam tanna hi kei e cih khawng tawh tu hun takte Tapidaw sung kibuai ngeingai maw te, vangam tan le tan loh ding cih khawng tawh kibuai ngeingai in ah, zu nekna ciangciang tawh vangam kitan ding hi lo hi. Pawlkhat in lah kitan ding hi cih tawh kibuai ngeingai in ah, a taktak in ah Lai Siangtho bang ci, a singlamteh pua a ka nung a hong zui lote in keima nungzui a suak zo kei ding hi. Topa deihna i zuih nop leh ei le ei kinial in ah Topa nung i zuih leh bek vangam dongah teicia ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Thumna a pai samsam ni ah Topa thungetna ngetna tawh vantung thungetna a ci zong om hangin. Mate, the Lord's Prayer, Mangpau in ah, Manglai in the Lord's Prayer zong kici in ah, ei pan Topa thungetna zong kici, vantung thungetna zong ci hangin ah. Mate, nam nih in ah, Kawlpau in bel pathana daw ai na kici in ah, hih lai munah bang ci a, gam khat vantung thungetna i theihtheihsa hi in ah, simkhawm dih ni. Tua ahih ciangin, thu na nget uh ciangin, hih bangin na ngen un: Vantungah om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tungah a hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak in, gilopa kiang pan hong honkhia in, ci-in tua bangin thu na ngen un. Halleluiah. Thu i nget teh bangci kinget ai ta, i deih teng Topa mawtaw hong pian, inn hong pian, nasep hong pian, i deih teng khaini hong pian bel ci sam khang mate. Zomite tuntunna khaini bungin zong zui cih khawng kiza vaw mate. ZCA te tua lakah pha lo ding Topan thupha hong pia ta hen. US na let uh ciangin zong vanleng kuanah a kikhuk kaukau sak lo dingin. Amen. Kiatsuah tadih cih khawng om lo ding maw. Halleluiah. Vangam ah bel tuate pawl hong pass lo kha ding hi maw. Na khaini bung tawh cian kheh ding hi teh. US ciang bel kingah lai maw. US ciang bel na khaini bung na kiatsuah phial zong lut thei lai ding. Ahi zong vangam taktak teh a khaini bung lah ngah lo ding, a nang lah ngah baih khol lo kha ding hi teh. Amen. Bangci ta Lai Siangtho in. Tun teh mate, bang a le, hiah. Na nuai lama Sia Mung Tawng in a gen. Methodist te, maw bang maw amau full a lut in a thu a nget ziahziah cianga pawlkhat in a full te uih phat. Pawlkhat te tuibuk khaini tawh kidim a thu a pau kuaukuau cia full thei kuaukuau mau ci ci dan. Eite full na pen tua dante hi lo ding. Amen. Full gospel lungdamna bucing tawh a kidimte hi ding Topan deih hi. Amen. A thunget hat tata mi tawh kilem lohpih hau tata khawng hi lo ding thupi. Amen. Halleluiah. A seidei tata pen mi khempeuh tawh zong sinpih ding. Amen. Halleluiah. Topa in ah hiah bangci, nambat khatna, vantungah om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Thu nget ciang Pasian nambat it usa pei ding. Halleluiah. Pasian i sianthona, Pasian i liatna, hong hehpihna kicingte phat ding. Hiah worship lamah zong ana Topan thupha hong piaknate mu hangin ah, la i sak ciang kei zong la uh kha leh maw taw, worship lamah zong ana kihel khat ka hih manin ah, a beisa 2010 lai-a maw taw i bawl a thei kha zong om ni in ah, nangmah bek nei hi phatna le biakna maw taw, Zomi Live Praise and Worship zong Topa hehpihna tawh pawlpi kum thum cinna i bawl hi in ah, i hawm hi in mate. In ah ka gen nopna ah, Pasian i lamalte in ah Pasian thu, Pasian hong hehpihna, Topa hong itnate tam maw, tawm maw cih pen lamakaite in a diakdiakin, pastorte le lamakaite in tua pen i tavuan hi ngiat ei. Amen. Khat veivei teh i lamalte en lehang, a phuakte thu pen tam lua thei ve maw? Kei, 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 kei vive tam lua thei e maw? Tua pen pilvang leng cih khat a cian kipia nuam hang ei. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh America ah hih worship tawh kisai maw, doctoral program khat, intensive course tawh sin thei in ah, tua teng ka pai takte kei zong hih worship lam tawh kisai pen intentionally ah maw, bangci dia, limtaka geelna le lungngaihna tawh i geel ding cih khawng a thaka Topan phawksak sansan e maw? Bang hiam cih leh i lamalte in Pasian pahtawi maw, a phuaknu a phuakpa pahtawi maw, a phuaknu a phuakpa tu thu tam lua maw, mate, eite honpa gumpa i thu tam lua maw, i ZBC la bangah hoih ka sak mahmah khat mate. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo in. Kua thu ahi ta i gengen ding le i saksak ding? Hong honpa phatna, pahtawina, hong itnate bek sun ni lo a i saksak ding, i phatphat ding. Mate, tua na hi hi ci khat. Tuni-in ah hun zong ngah kik lo kha ding hi teh ka cih teh, tu tungin mate, mailamah Topa deihna om le zong bel kimuh kik nuam hangin ah maw. Halleluiah. I worship tawh kisai ah Topan worship team te zong nasia thei mah, tuni a te zong nopci mahmah, mailamah bangci dia, hih khat zong ei lamakai lamte, pastor te tavuan hi ngiat ei. Mate, worship pastor bang i nih leh worship pastor te tawh, senior pastor te tawh kikum ding. Musician hi lo maw, musician ci sin ua leh musician. Tua zong ei mite mate, a tanthuat kikhial pah, musician kici vatvat in mate. Tuate Wednesday hi lo, Wednesday ci sin ua leh Wednesday. Mangpau mal nih khangto lian a ngei. A thei nai lo ta dih ci nai maw, a kitheisak ci bang hi lo maw. Ena a thei semsem dingte tun a tua lam a zuan ding vive te ni khat ni ciang a nasia lo ding vive. Tu zong nasia lo cihna bel hi lo maw. Nasia zaw semsem lai dingte hi ciang. Amen. Tua hi-in ah i late i thute ah Topa hong itna hotkhiatna, ama sianthona, ama liatna, a bei thei lo ama hong itnate i lamal sungah ci ni, tang nga om leh tua tang nga sungah, tang li om leh tua tang li sungah maw, percentage i Topa phatna, hoihna, liatnate a tampa theitheite teel ni. Amen. Tuate sa ding hi hang. Amen. I theih loh kala ei a phuaknu a phuakpate a khawng tampa thei e maw. Tua pen pilvang ziau ni kua cih bel gen nuam khang, gen thei diam ken mate, a hoih lo hi kei, a hoih bel a hoih vive hi napi-in. Hiah bangci, vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Pasian min phatna tawh thungetna nangawn zong i kipat mah bangin ah phatna biakpiakna zong Topa phatna biakpiakna tawh hong itna ama liatnate mah ultungsak ding cih khat mate. Ei worship team te a ding zong tua khat, bonus ci ding maw, tha kipia nuam hang ei. Amen. Zang siam ding cihnopna hi mate. A kicing pen, a siam pen, a hoih pen, thei pen hang cihna hi kei na, ahi zong i Topa hong itna kana a phattak, a pahtawitak om lo mate. Halleluiah. Tua i Topa hong itna bek i sutsu ding, i gengen ding, i saksak ding hi. Amen. This is my story. Mate, this is my song. Mangla maw, i la, i gengen ding, i tangthu. Nihna bangci, na gam hong piang ta hen, vantung gam. Mate, Pasian, vantungah na deihna a kicin mah bang hih leitungah zong Pasian gam piang ta hen. Kawlgam pan kikhangkhia tek ahih man kithei ding hi maw, tua ei bang hih i thu i nak nget mahmah ding, i gam a ding, hih Malaysia leitang a ding ahi zong, i nusiat ding, Kawlgam a ding ahi zongin ah, Nakpi tak thu i nget ding, thu i nget ding sangah en khat vei pen, aw, hih gamah ka piankhak mahmah, mate, ei Tapidaw hi napi hangin hih gamah ka piankhak sese. Mate, kumpi hoih lo banya ci-in ah a tamzaw pen i kamah theih loh kal in ah pusuak kha ding hi. Tuate sangin ah na gam hong piang ta in, vantung na deihna kicin mah bangin leitungah hong kicing ta in, ka gam uh ah, ma ka lei uh ah, ka om omna uh ah ka nuntakna hong kicing ta in cih pen i thunget tawntung ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni-a ka khamkhop ding an hong pia in. Halleluiah. I khamkhop ding an hong pia in. Bek ci lel lai Topa, na khamkhop ding uh tawh. Lai Siangtho lui sungah zong bang ci ta, zing ciang a ding na khol sese dah vo, tuni a ding na ngah manate tuni na gai lel vo ci. Israel-te zong pawlkhat thumang lo, na kem sim, na huaiham lak sim, a zing ciang bang ci, kine thei tuan sam lo. Mate, Pasian in ama zia hong vak zo lo ve ning aw a ci i Topa hi. Amen. Halleluiah. Ka khamkhop ci kiau se thupi sa ing. Amen. Ei, a hau lo pawl ta ding kikaih mahmah hi. Mate, sum hau lo ta ding a ci ni. Sinpi mahmah hi ve. Amen. I muan zeuh theih ding zong thupi hi. Mate. Halleluiah. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong maisak ta in. Amen. Nisima singlamteh puakna, mawhsutna, mawhmaina, ngetna, mite mawhna maisakna. Beisa hun khat lai-in ah Korea ah CGI conference, Doctor Yonggi Cho, leitungah pawlpi lian pen a neipa, a phutpa, a phutkhiapa, tun bel hong nusia khin ta in ah. Hih vantung thungetna tawh kisai deih taka thu hong gen, hong khilsuk ngekngek in. Hih mun a man hih tawh thu ka ngen ci, a man deih taka thu ngen. Thu ngen in a banban a khat khit khat ngen ngen in, hih mun a tun tak ciangah pen ka thunget pen suakta nawn lo, a ban ka zom thei nawn kei in ah ka awk kei hi ci. A hang pen bang hiam cih leh, ko tungah hong mawhte ka maisak mah, kote mawhna zong maisak ta in ci. Hih mun ka tun lian ciangah ka pawlpi upa pa khat ka mitkhang suak lianlian hi ci e. Tua upa pan pen siwei khawng a neih uh ciangah a thugen pen kankuat talulu, makankuat talulu mate, mahmah sound dan bel ahi lo maw. Kankuat den thawlaw ka lana hih den ahih ciangah laklawhsak ei, a nawngkaisak ei maw. Tawpna hen ci mai ni. Hen kha ci ni suak. Amah pen bang ci dia, it zo tak lo. Mate, a mawhna maisak zo lo. A tua ci det kei pen en thei lo. A mit dongsak kei ciang, hih mun ka tun tak ciang pen ka thunget ka zom thei mahmah kei in, tua pa, ka upa pa pen hong suak den hi ci ai ve. Amah ban zom thei lo. Ngen ngen ta le zom thei lo. Pasian hehpihna tawh Sia Lian Bawi a bel tua dan suak ngei in um keng. Halleluiah. A suakna sia. Suak dekdek khawng om hi a ci. Nih le thum khawng om hi a ci. Halleluiah. Suah tuaksak keng, hih tengah bel Topa it thei mahmah. Amen. Tua le aman hih lai mun pana a tun tak ciangah cih ding thei nawn lo ci a, Topa ut ta kei leh tua nu, tua pa, a upa pa pen Jesu min tawh mawhmaina ka pia phot hi ci ve. Halleluiah. Jesu min tawh mawhmaina ka pia hi pa, mate hi ka thugen hong kankuat den pa, Jesu min tawh ka it hi, Jesu itna tawh ka it hi ci ta, deihtak itna khahkhia phot in ah, a henna teng phel phot in ah, deihtaka mawhmaina kisiansuah phot in ah, hih a henna teng, a et theih lohna teng, a etsatna teng, mate dongkholh a sakna khempeuh a kisiansuah khit teh a ban ka zom thei pan hi ci ve. Amen. Tua Pasian gam tangtun theih nadingin ah i lungsim ah zong lungsim siangtho takin mite mawhna na maisak leh nang mawhna hong kimaisak ding hi ci sese ve. Amen. Tua ciangah nisima mi mawhna maisak den ding. Halleluiah. Amen. Na hehna ni na tumsak kei in ci ven maw. Halleluiah. Tua ciangah nisima bangzah vei maisak ding? 70 vun sagih vei. Kum khat ah ni bangzah om? Nisimin maisak ding cihna hi ve. Halleluiah. Khun ni khun li se ku ci leng maw. Aina. 490 ci leng maw. Khat veivei te khat vei sangah a tamzaw na maisak ding zong om thei ding cihna hi ve maw. Nih le thum na maisak ding zong om thei ding cih nopna zong hi ei maw taw. Ina ni za le bangzah hi ta, ni 365 om maw. Aya. Ci leng bangzah cian, tua cian lai teng pen na maisak ding mah hi. Amen. Khat bek hi thei zong hi thei zong, nih zong hi thei maw, thum zong hi thei cihna hi. Amen. Tua ahih manin ah, tua hi leh bangci, tua tak ciang bek a ei mawhna zong Topan hong maisak ci sese ve. Amen. Halleluiah. En bel ei dik kisa in ah tua nu tua pa a zih tak a thu ngen a lu tungah meikuang bang kia leh ut zaw sawm hi ve en bel maw. Thu na ngetsak uh leh mei-am, mate, mei-am khiat bang ding hi cih pen en, a mei-am kia takpi leh ut pian Jonah dan a, mate. Deihtak a lungdamna thu gen, taikawm phialsa gen in ah, a gal pan a man video et a et sawm, mate. Pasian in kal le mei khiat a deihtak a a suksiat ding pen aman na ngak hi dian sawm, mate. Pasian in tua bang dan a na na sem lo zel koikoi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite mawhna a mai theih nadingin bang kul, mite mawhna i maisak kul. Amen. Lina, lungsim khempeuh tawh. Amen. Sim dih ni ei. Tua hun ciangin note in kei hong samin, pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Halleluiah. A khempeuh tawh a piaktak, a biaktak i Topa hi. Amen. Puatham tawh biakinn ah, tuni tua nung kikhawm kha ding ahi teh, cih pian khawng maw, tangval pawl. Nungakte khawng om khal kua, mi thak khawng om tam cih ciang khawng tawh biakinn i tun zong bel hoih napi in. Amen. Nungakte i lungsim i piak sawm sangin ah Topa lungsim na pia masa zaw lecin. Amen. A nungakte nong nungzuih ding hi zaw hi. Amen. Tangval pawl thangah pian ei. Halleluiah. Nungakte zong tua dan mah hi. Amen. Nungak pawl a om le baw. Bangci hiah, kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. En pen Pasian sangin ah, nungakte khawng, tangvalte khawng i lungsim khempeuh pia nuam kei, mate, i khangno pawl, i khangno lai. Maw, ahi zongin ah Topa pia zaw ni. Halleluiah. Amen. Amen. Facebook khawng pan, mate, a te khawng tampipi, Facebook khawng pan i kipiak sang. Amen. Love, love, love khawng i piak sang. Amen. I lungsim khempeuh Topa pia zaw ni. Amen. Tua hi peuh leh nang a ding Topa in a hoih pen hong gelsak ding hi zaw hi. Amen. Pasian in na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu bek ding uh hi. A khempeuh bek a deih Topa hi. Amen. Halleluiah. Saul kumpipa zong bangci ta, galte vekpi a vatmai ding thupiakna om napi in, a ganthaute, a limcite Pasian biakpiak nading, mate, thukhual dawi lut pakin ah maw, ci ni. Pasian mah a biak nading, Pasian min mah tawh maw, Pasian thupiak pen, Pasian mah paulam a, aman a hiang Pasian a lungdam na, lungdam lo. Pasian in, mate, a thupiakte a vekpi a nau a ne, nau ngek nangawn ahi maw. Ganhing a kipan nau ngek dong, a nen si dong, a kumpipa uh maw, that lo, a ung hing mat. Bawngte, tuute, keelte, a thau teng biakpiak nading ci. Thukhual dawi tawh amau hong kai netnat. Hih bawngham ka zakte bang hiam, tua ging ka zakte bang hiam cin Saul in ah, Samuel in ah, zak tak ciangin ah, hihte Topa biakpiak nading kong kaih uh hi ci. A dang tampi sem napi in tawmcik khat a zuih lohna tawh a kumpi za kiat lawh hi. Tua manin ah Pasian pen hih vom a cih leh vom, san a cih leh san a cih Topa. Amen. A khempeuh, mate, a hong biakpiakna sangin thumanna, Pasian i cih banga a vekpi a manna pen Topa deih na hi zel kawikawi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in a telsiam ni thupha hong piaksak, hong piaksak ngiat ta hen. I lungsim khempeuh tawh Topa zong ni. Amen. I pumpi pen biakinn ah tu napi in i lungsim pen a zau vakvak zong ki-om thei zel kawikawi maw. Tua bang lo ngiat ding. Amen. I biakpiaknate, Pasian kamah i lungngaihnate, lungsim khempeuh tawh Topa gam zong a, hi peuh lehang Topa in thupha hong pia ding. I zon Pasian mu ding hi hang. Amen. Nambat ngana, Pasian gam thu telna tawh, mata. Simkhawm dih ni ei. Bang hang hiam na cih uh leh, Pasian gam in an nekna, tui dawnna ah a kip kei hi. Kha Siangtho hanga kingah dikna, kilemna le lungdamna ah a kip hi. Amen. Dikna, kilemna, halleluiah, lungdamna tawh a kidimte pen Pasian gam a ngahte hi ngiat hang ei. Amen. Tua dingin Topa in ZCA pawlpi thupha hong piaksak ngiat ta hen. Dikna, righteousness, mate, peace, joy in the Holy Ghost. Kha Siangtho sungah lungdamna. Amen. Leitung thu dangdangte lungdamna hi lo in ah, a Lai Siangtho bangci, Peace and joy in the Holy Spirit. Mate, nekna dawnna, an nekna dawnna ciang bekah lungdamna hi lo in ah, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Amen. Halleluiah. Tua pen i lungdam theih ngiat a leh na sumbawm na paibawmte bangmah om kei phial zongin, Habakuk in bang ci, huan laizangah theikungte hutin theikungte a gah kei mah ta se leh, ganbukte khat zong om lo in ah, mate, hawm mah ta se leh, mate, Topa ka phat veve ding hi. Halleluiah. Tua pen Pasian gam ngahte i, mate, Pasian gam thu a telte i nuntakna hi. Halleluiah. Tua cianga Pasian gam thu nekna dawnna tungah kinga lo, ahi zongin ah, dikna, kilemna. Halleluiah. I nupa a kilem kul, i unau a kilem kul, i u innkuan a kilem kul. Halleluiah. I pianthakte kuamah tawh kilem nawn lo cih khawng ahi lo ding thupi ahi ve. Amen. Halleluiah. Kilem semsem ding. Halleluiah. Amen. Tuate kha sungah, Pasian sungah biakpiaknate nuamsa ngiat, nopsa ngiat ding. I nopsakna pen Topa thu sung bek hi a, ama nopsakna in, mate, sun le zanin ama thu, ama la a lungngaingai hi. Gun gei-a kisuan singkung bangin amah a gah hun gah den a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang ding. Amen. Amen. Mite vul ta leh eite vul lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tawpna lam pai ni. Mi siangtho hihna le siangtho nuntakna tawh. Amen. Halleluiah. Hiah a tawpna suak pak lehang maw. Ngen sungah kiman ngasate, mate, lakah a hoih lo teng kipaikhia in ah, mate, a hoih teng bek a kilak mah bangin ci, ni khat ni teh, no, buh le tahum le, bang hi ta, tangtang maw, ahih kei leh tuu le keel maw, mate, ni khat ni teh Topan hong khenkhia ding. Tu laitak bel kiomkhawm zihziah kha ding. A hiang a hun tak teh, mi siangthote lakah a gilo teng lakhia in ci, meiphual sungah a khul ding hi, ci ngiat ei maw. Ahi na. Tua mah bangin leitung a bei ciangin vantung mite hong kumsuk ding uh a, mi siangthote lakah a gilote lakhia, tengkhia ding, a gilote lakhia ding. Maw, a siangthote bek vangamah tungto ding. Meiphual sungah tua a gilo teng khulna ngah ding hi ngiat ei. Tua munah bangci, kahna le hagawina om ding hi a ci hi. Tuni i nuntaknate ah Topa a siangtho, keimah ka siangtho mah bang note zong na siangtho un a ci i Topa hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi siangtho hihna tawh, siangtho nuntakna tawh zong i nuntak ding kisam. Lai Siangtho bangci, gamtatna om lo upna in ah a si hi. Mata, Pasian um um ci napi in ah i teep i muam neng khat i nusiat zawh kei leh, khatvei biakinn khat a pastor khat pulpit tung kah ding, thu gen ding, a zum khan pan a bang hih hih thiah diam cih leh, za khat teep hi diah dai ve. A tua pulpit tung kah ding ciangah a za pen a khawmvang sungah siat kiau seh. A za sum maw. Siat in ah a Lai Siangtho le labu manin kahto lenlen lele maw. Hih ciangciang tawh vangam tan kei ning a ci dan pian ahi ve mate. Bang bai zoi ci nopna hiah Lai Siangtho bang ci, mi siangthote lakah a gilo teng, maw, a siangtho lo teng kitengkhia ding a, kahna le hagawina a omna munah hell khuk sungah khulna ngah ding. Topa a siangtho mah bangin note na siangtho hong ci Topa hi. Amen. Halleluiah. Tawpna le sagihna ci ni. Amen. Kigingkholsa in omna tawh. Hiah a pil nungak ngate le, mate, a hai numei ngate tangthu, Mate a lian 25 sungah i theihsa hi, a vekin en nawn kei ni. A neu 10na sungah en pak lehang, a baihsa a om nungakte mopihna pawi sungah a lut khawm khit uh ciangin kong a khak uh hi, ci. A baihsa om cih ciangah namgimtui a puathuah, a puak beh, mate, kigingkholsa a omte bek mopihna pawi sungah lut theihna ngah hi, ci. Lam khat panin ah Topa Kha Siangtho, mate, i san ding le Topa adingin ah i gen vangam gupna thu kitelcianna i neih ding le Topa adingin nisim naisim in ah a ready sa, bang hun bang hunin Topa hong pai ta leh kei vangamah Topa tawh a lengto ding nu, a lengto ding pa hing cih i kitel ding thupi hi. Amen. I nasepna ta, i nasep kawmkawm mah in deih lo penin accident khat tuak phial in ah, i si ahi phial zongin mate, zin hong ling vat in ci ahi zongin mataw. A diakdiak tun i gamah bang i theihsa mah bangin thauvui thautang tawh inn i lote a hong kihaltumsak vat in hi mah ta se leh tua sungah i pa kha phial zongin Pasian gam sungah a lut ding cih kitelcian sinsenna tawh nisima kiginggolsa hi. A baihsa a om den hi nungak a pil ngate bangah i nuntakna, i nisim nuntaknate ah tua Kha Siangtho tawh i kidim ding, a ready sa i om det ding. Tua pen vantung gam zonzia dingte lakah khat hi. Halleluiah. Amen. Tua pen tunin ZC pawlpi zong a ready sa in a om ngiat dingin ah hong lamen ing. Amen. Ai le panna panin kik ni, innkuan in ah gupngah kitelcianna tawh tawpna maw, nihna ah nisima i singlamteh puakna tawh. Amen. Thumna Topa thungetna, vantung thungetna zong ciang tua tawh thu i nget zelzel ding zong kisam hi. Hia zong bel ngen ding lamen ing. Lungsim khempeuh tawh Topa zong ding hi hang. Amen. Hih na khempeuh ah Pasian gam thu tel ding hi hang. Mata dena i gen mi siangtho hihna le siangtho nuntakna tawh kigingkholsa omna tawh Pasian gam le ama dikna a zong masa thei ciat dingin Topa in tuni pawlpi mimal kim khat ciat a thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Ka nuntaknate cipatna tomno khat tawh hong khum nuam ung. Ko zong mate Pasian a ding dena gensa mah bangin ah hih theih sun om lo, piak theih ding om lo i nuntakna Topa ding ki-ap in ah Pasian nasepna sungah tuni ciang kihel in ah Pasian hehpihna tawh kihel thei. En ah kikhop nading zong nei lo, mun le mual zong nei lo, mawtaw taihkhan kupai zong nei lo. Hiang Pasian hehpihna beisa 15 kum in ah US lamah va zin thei in ah Pasian in ah thu bangin ah thu um mite tungtawn pan ah hong piak mohphu niangtui man teng khol in ah ka kikhop nading uh kisam, ka um nading zong lah kisam, a nih a kisam. Bang le bang le Pasian gam le dikna zong masa ding cih thu ahih manin ah Pasian usa pi in ah ka kikhop nading uh taihkhan neu khat Pasian hehpihna tawh na lei masa hi ung. Amen. Halleluiah. A thu bek a gen lo ding in ah sep kul ta e ve Pasian nasem. En pen mi hanthawn thawn ei pen kitheimawh bawl thei e maw Pasian nasemte zong. Le thu um mite mate a taktak cianga tua sengkhawm uh khat ka ngah uh ciang ka nupa thu ngen aw bang le bang le Topa ding usa pei ni, Pasian masak ni, Pasian gam le ama dikna biakpiak nading masak ni ci-in ah biakpiak nading kikhop nading khat kisam ahih manin ah taihkhan neu khat ka Pasian hehpihna tawh lei in ah tua ka masak uh leh tua kum bei kuan bei kuan mah lian in ah kum bei ma deuh lian in Pasian in a lamdang in ah ko om nading zong lei theih nading taihkhan neu khat mah lei theih nading Topa in a lamdang nang sem in ah Topa in kum khat sung in ah a niang pia hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian gam zon dan i ci zong a tuamtuam uh in ah mata biakhianna tawh dena i gen thute tua i zong in ah cihnopna Topa pen usa pi ding a ut lungsim khempeuh tawh kei hong it un. Tua khit teh note zong khat le khat lungsim khempeuh tawh na ki-it un. Mata Pasian masak ding a masak tak Pasian zong ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah mata tuni in ah Pasian khamangthangte dena gen mah bangin ah minam dangte lakah amau zong amau kha le ei kha hih tenga mata a piangthak mahmahte kha le hua tenga a piangthak tungte kha, piangthak lote kha Pasian muhna a kikim hi veve hi ve. Amen. Hih naupangnote kha le papite kha zong a kikim hi mawk ahi. Mata tua le kha khat in ah bangci leitung bup khempeuh sanga Pasian mai-ah manpha zaw. Amen. Mihingte in bel a sum a pai thupi sa hi hang. Mata a building te a nate zong thupi mahmah zong kiteih mah hang. Ahi zong Topa in thupi a sak pen hih khamangthang khat dena kahna le hagawina sungah a lut loh ding pen Topa in thupi sa hi. Amen. Tua manin ah thungetna tawh mapang zote in mapang in ah sepkhiatna tawh a kipia zote kipiakhia in mata piakkhiatna tawh ahi zongin kudai pai-a kuankhiatna tawh ahi zongin mata Pasian gam le dikna i zon kim ciat theih nading Topa in tuni in ah i gennate khempeuh tungtawnin mimal kim khat ciat Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Tawpna dingin ah musician te hehpihna tawh mun hong la un la. Dena i gen mah bangin ah Malaysia tuma kum 10 kikal sungin ah pawlpite Topa in hong kibehlapsak in ah thu um mite a munmun ah a vengveng ah kikaikhawm in ah phatna biakbukte i lam ziahziahnate ka muh tak ciangin ah nakpi takin ah thangah huaisa ing. Halleluiah. Hih kong saknop la pen bang hiam cih leh Elijah hunte maw, Days of Elijah ei la tawh ka tei tawh Topa min phatna khat tunin nei khawm in ah mata i nuntaknate khatvei Pasian phat khawm dingin ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Amen. Halleluiah. En ah hih sungah bangci Pasian kammalte tangko ding, Moses hun lai bangin thuman nate hong kilam kik ding, haksatna lianpite khang maw tawh kial tunnate tuamtuam, leitung gam tuamtuam gal le sate piang ziahziah ta maw, i muh tek i zak tek mah bangin ah bek tham tua kawmkal ah maw tawh eite pen sehnel gamah a kiko Pasian awte hi hang. Halleluiah. Topa lampi a bawlbawl hi hang. Amen. I unna i tupna i sawmnate i zuat kawmkawm mah in zong hih bangin ah biakbuk i lamnate hangin ah zong nakpi tak tha ngah hang. Amen. Hih Topa min phatna kong nei ding a, tua khit takteh i vekpi in ah zong Pasian biakna sungah Pasian min phat khawm ding in ah hong zawn nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Sorry. Halleluiah. Khut bengin Topa phat ni. Halleluiah. Tuhun Elijah hun bang hi, Topa kammal tangko ciat ni. Tuhun in na silapa Moses hun bang thumanna hong khang hi. Haksatna lianpite hong khang in, kialtung khuamial gal kido zong, sehnel gam sung panin kiko in hong ni, Topa lampi ding bawl kho ni. En hun hong pai, meitung hong tuang in, ni bangin tang in, pengkulawte tawh kiko ni. Tu-in Jubilee kum hi, Zion mual panin gupna hong tung ta. Tuhun in Ezekiel hun bang hi, guhkeute pan mi hong piang hi. Tuhun in na silapa David hun bang phatna biakinn kilam kik ta. Tuhun in buhlomte lak hun hi, buhlote zong min khin zo ta hi. A lenggah huan sungah nasemte hi hang. Topa kammal tangko ciat ni. En un, hong pai, meitung hong buangin, ni bangin langin, pengkul awte tawh kiko hi. Tu-in Jubilee kum hi, Zion mual panin upna hong tung ta. Jehovah Pasian bang om kei, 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 Jehovah vekpi-in. Jehovah Pasian bang om kei, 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 Jehovah Pasian bang om kei. En un, hong pai, meitung hong tuangin, ni bangin tangin, pengkul awte tawh kiko ni. Tu-in Jubilee kum hi, Zion mual panin upna hong tung. En un, hong pai, en un, hong pai, meitung hong tuangin, meitung hong tuangin, ni bangin tangin, tangin, pengkul awte tawh kiko ni. Tu-in Jubilee kum hi, Zion mual panin upna hong tung ta. Kiko ni, kiko ni. Tu-in Jubilee kum hi, Zion mual panin upna hong tung ta. Halleluiah. I vekpi-in a dingto Topa min phat khawm ni. Amen. Halleluiah. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Phat ding na kilawm hi, phat ding na kilawm, tua kilawm Topa pahtawi ni. Pahtawi ni. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho. Halleluiah, Topa. Na min siangtho ta hen. Phat ding a kilawm Topa. Pahtawi ding in, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Nang bang om lo, nang na lian hi, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Tua ahi ciang la kong sak hun pha. Bangzah na lian Topa, lungngai kawmin phat khawm ni. Bangzah sa loin Pasian itna a tha bang sa lo in hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial ing. Singlamteh tung, singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, singsang luangin ka mawhna hong paisan. Halleluiah, Topa phat ni. Tua ahih ciang la kong sa Honpa. Lungdam ung Topa, kote nong in hong hoih manin, halleluiah. Bangzah na Bangzah na lian, ahih ciang Topa i Topa aw. Nangmah lian hi, nangmah lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciang, kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam. Halleluiah, amen. Tua ciang kiniamkhiatna, tua ciang kiniamkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci ka kiko hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Topa, it tak lote nong it man lungdam ung ei. Oh, san tak lote nong san man lungdam ung. Oh, halleluiah. Topa, kote mawhna tang nong sihna te lungdam ung. Oh, halleluiah. Amen. Tua manin lai mun ah Topa na mah bia dingin om ung Topa. Hiam ing hong bia ding, hih munah hong tun ing, ka Pasian ahihna gen dingin, a it huai bel Pa na hi, a kilawm bel na hi, a lamdang bel na hi, kei a ding. Khatvei lai hiam ing hong bia ni. Hiam ing hong bia ni, hih munah hong tun ing, ka Topa na hihna gen dingin. Halleluiah. A it huai bel Pa na hi, a kilawm bel na hi, a lamdang bel na hi, kei a ding. Khuavak na hi. Khuavak na hi, na mial sung kong kum sung hi, ka mit khua hong musak hi. Lungsim khempeuh, lungsim sung pan, lungsim sung pan hong piaksak a hoih, nungta khawm ding lam pen na. Hiam ing hong bia ni, hih munah hong tun ing, ka Topa na hihna gen dingin, a it huai bel Pa na hi, a kilawm bel na hi, a lamdang bel na hi, kei a ding. Tawntung kumpi, tawntung kumpi, a sang bel a kilamto, vantung ah a minthang Topa. Kiniamkhiat in na bawl leitung hong pai, nong it man mahmah lei. Tua Topa ei teng i luat man zawhtakna tuak. Oh, phat nuam hi, amen. Hiam ing hong bia ni, hih munah hong tun ing, ka Topa na hihna gen dingin, a it huai bel Pa na hi, nangmah bek mah Topa kilawm bel Topa na hi. Amen. A lamdang bel Topa nangmah na hi. Kei a ding. Ayo, hiam ing. Hiam ing hong bia. Nang Topa biak ding nang deih biak ding Topa. Hih munah hong tun ing, ka Topa na hihna gen ding. A it huai bel Pa. A it huai bel Pa na hi, a kilawm bel na hi, a lamdang bel na hi, kei a ding. Tel zo kei ning, tel zo kei ning, bangzah lian Topa nong itnate tel zo kei ning. Nate singkhuan tungah tel zo kei ning Topa. Tel zo kei ning, bangzah lian ka mawhnate singkhuan tungah tel zo kei ning Topa nong itnate. Tel zo kei ning, Topa nong itnate. Bangzah lian ka mawhnate singkhuan tungah. Topa, kote i tak lote nong it man ka lung uh dam hi. Amen. Oh, shaba ba ba ba. Topa, ko nang lo Pasian dang nei kei ung Topa. Jehovah Pasian bang Pasian dang om lo ahih manin na min kong phat uh hi. Tuni a kipanin nangma gam le dikna a zong zo semsem lai dingin a thakin nangman thupha hong pia lai ta in. Oh, lungdam ung Topa, nang lo biak ding dang nei kei ung, belh ding dang nei kei ung. Amen. Kote ading na nuntakna na piak dong nong it manin i tak lo pipi mah nong it a, Pa Pasian, tuni ciang dong a bei thei lo itna, a kikhel lo itna, oh, mong nei lo itna tawh nong it manin lungdamin na hehpihna phatin Pasian gam le dikna kote mimal khat ciat tungah hong tun nading le tua a dang nong piak thuah ding thupha khempeuh zong tuni mimal khat ciat tung nong tunsak ding utin Jesu min tawh na hehpihna phatin ka nuntakna khempeuh a thakin thu ngenin kong ki-ap uh hi, nungta vanglian kong biak Pa Pasian. Amen. Halleluiah.